assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam patiler seluruh nusantara berjumpa lagi bersama saya jajang jamaludin di channel tutorial budidaya ikan di video kali ini saya akan membahas teknik penebaran benih lele untuk budidaya segmen pembesaran dikarenakan memang banyak eh, sahabat subscriber yang bertanya ke saya bang untuk penebaran benih lele yang ideal yang aman dalam satu kolam itu berapa ekor. Di video kali ini saya akan membahas berapa ukuran ideal penyebaran benih dalam satu kolam untuk budidaya ikan lele segmen pembesaran. Bagi sahabat yang baru menemukan channel ini, gak ada salahnya sahabat mendukung channel ini dengan cara tekan tombol subscribe-nya dan jangan lupa tekan tombol loncengnya agar sahabat mendapat pemberitahuan di setiap video yang saya share di channel ini. Simak terus video ini sampai tuntas, jangan disuruh skip agar sahabat paham E Nah, dikarenakan pembahasan di konten kali ini adalah segmen pembesaran, ya, perlu sahabat ketahui bahwasannya lele yang kita tebar mulai dari benih sampai ke ukuran konsumsi itu bisa tumbuh dengan tiga hal. Yang pertama, lele tumbuh dengan pakan. Yang kedua, dengan tempat. Yang ketiga, dengan waktu. Budidaya kalian pakan habis banyak, tempat kalian luas, tapi budidayanya... Tidak lama, lele juga belum cukup ukuran ke ukuran konsumsi. Pakan habis banyak, waktu budidayanya lama, tapi tempat yang kalian punya itu sempit. Itu juga sama, akan menghambat pertumbuhan ikan lele. Walaupun pada dasarnya memang ada budidaya ikan lele dengan sistem tebar padat, kalau menurut saya itu akan sedikit menghambat dalam pertumbuhan ikan lele. Tempat kalian luas, waktu budidayanya lama tapi kalian pelit dalam pemberian pakan, lele juga akan susah tumbuh. Malah yang ada timbul kanibalisme ikan lele karena kalian pelit ngasih makan. Nah, dari tiga kata kunci ini, sahabat mohon diperhatikan. Jadi, kita harus menyeimbangkan budidaya ikan lele ini. Pakannya di samping banyak, harus yang berpotensi yang tinggi. Tempatnya jangan yang sempit-sempit amat minimal kalau saya sarankan itu ukurannya dua kali 2 meter seperti itu untuk waktu karena memang sistem penebaran benih yang saya anjurkan ke sahabat itu ukuran 57 ya kemungkinan di jenjang waktu antara dua bulan setengah sampai tiga bulan itu harus beres selesai panen semua nah seperti itu jadi sebelum kalian memulai ikan lele segmen pembesaran alangkah baiknya kalian persiapkan dulu tiga hal ini yang pertama siapkan dulu kolam ya Kolam yang sudah dibersihkan diisi air lalu di treatment Dan untuk ukuran kolam saya anjurkan minimal Paling kecil ukurannya 2 kali 2 meter Atau kalau kolam bulat itu diameter 2 Dengan ketinggian kolam 110 cm atau 1 meter lebih 10 cm Kenapa demikian? Karena sistem budidaya ikan lele segmen pembesaran ini beda dengan pengederan dan pembenihan dari mulai benih sampai finish dikonsumsi airnya itu akan ditambah sedikit demi sedikit seiring dengan pertumbuhannya ikan nah nanti di akhir budidaya menuju ke panen ketinggian airnya itu sudah diambang maksimal yaitu 1 meter nah yang kedua silahkan sahabat cari dan beli benih yang berkualitas saya sarankan sahabat membeli benih langsung di petani pembenihan ambillah sortiran yang pertama yang mana akan mendukung dalam pertumbuhan ikan lele. Yang ketiga, siapkan pakan terbaik dan berkualitas, ya, minimal untuk kandungan proteinnya diangkat 30-35%. Untuk mendukung pertumbuhan budidaya ikan lele, nah, ukuran benih ideal. Untuk masuk ke kolam pembesaran minimal ukuran 57 cm Kenapa demikian? Kebetulan saya juga sama supplier benih juga ke kolam-kolam pembesaran Biasanya mereka di luar daerah sana itu memesan benih minimal ukuran 57 cm Nah dikarenakan memang customer atau pembeli benih ke saya ini e, berbudidaya ikan nilai segmen pembesarannya di kolam tanah jadi jarak aman untuk mendebar benih itu ukuran 57 nah saya sarankan juga kepada sahabat baik kolam tanah ataupun kolam darat untuk segmen pembesaran pilih benih yang ukuran 57 cm sebelum saya ke pembahasan inti perlu sahabat ketahui juga ukuran ikan konsumsi yang layak masuk ke pasar adalah 1 kg isi 6 ekor isi 7 ekor dan isi 8 ekor walaupun memang pada dasarnya sebagian banar ada juga yang menerima ikan konsumsi 1 kg isi 5 isi 678 itu udah jelas, bahkan ada juga yang menerima ikan 1 kg isi 9 dan 10 ekor. Mungkin itu di waktu-waktu tertentu saja. Nah, di sini yang akan saya jadikan patokan adalah ukuran 1 kg isi 6 ekor, isi 7 ekor dan isi 8 ekor untuk memudahkan kita nanti dalam memperhitungkan berapa sih idealnya jumlah benih yang masuk dalam satu kolam. Oke, kita lanjut ke pembahasan inti, berapa tebar benih yang ideal? untuk kolam pembesaran. Nah, di sini saya udah mencontohkan ya e, paket tali rapia ini. Karena memang ada yang bertanya juga ke saya, mungkin ini pembudidaya yang sangat pemula sekali ketika saya bilang per meter persegi itu sekian ratus ekor, dia tidak paham per meter persegi itu gimana. Jadi saya bikinkan seperti ini. Nah, ini kolam ukuran 2 kali 3 meter. Setelah saya bagi seperti ini ada 6 petak ya. Jadi ada 6 meter persegi seperti ini. Nah, di sini saya punya empat pilihan atau punya empat referensi yang akan saya bahas silahkan nanti di akhir video sahabat pilih mau menebar berapa ratus ekor silahkan simak tabel di samping ini yang pertama menebar benih jarak aman ke kolam pembesaran adalah 150 ekor per meter persegi perhitungannya seperti ini umpama kita masukkan benih per meter persegi 150 ekor otomatis ya 150 ekor dikali 6 karena ikan ada ada 6 petak ya. 150 dikali 6 hasilnya 900 ekor. Nah, dikarenakan ikan konsumsi ini 1 kg isi 6, 7 dan 8 ekor, maka 900 kita bagi 7. Nah, hasilnya adalah kurang lebih 128 kg. Nah, 128 kg ini belum bersih, masih kotor, karena apa? Belum kita kurangi dengan kematian Biasanya para petani menghitung estimasi kematiannya itu 5-10% Jadi saya ambil yang 10% nya aja Jadi 128 kg dikurangi 10% Hasilnya 115 kg Jadi kalau kita menebar benih 150 ekor per meter persegi Lalu dikali 6 Hasilnya 900 Lalu dibagi 7 Lalu dikurangi angka kematian 10% dan hasil bersihnya itu 115 kg atau 1 kintal 15 kilo. Pertanyaannya, apakah aman kalau nanti ikan sudah besar sebanyak 115 kg ditempatkan dalam satu kolam ini? Kalau menurut saya, jika tebarnya memang 150 ekor per meter persegi, itu masih dalam jarak aman. Umpama sahabat berbudidaya ikan lele tanpa melakukan penyortiran, umpamanya, langsung dari mulai tebar sampai ikan konsumsi itu dalam satu kolam, itu bisa asal nebarnya jangan ukuran 57, nebarnya ukuran besar, 1 kg isi 70 atau isi 80, itu bisa sampai panen tidak melakukan penyortiran. Kalau menebar benih di ukuran 57, jelas harus ada penyortiran, dan pasti ikan ada besar kecil, jadi minimal kolam harus 2 atau 3 kolam seperti itu. Oke, kita lanjut. Yang kedua, bisa juga kita mendebar benih 200 ekor per meter persegi. Perhitungannya seperti ini. Kalau kita menebar benih 200 ekor per meter persegi, otomatis kita kalikan 6. Ya. 200 ekor dikali 6 hasilnya 1200 ekor dalam satu kolam ini. Nah, 1200 dibagi 7 karena ikan konsumsi itu kan ukurannya 1 kilo isi 678. Jadi 1200 ekor dibagi 7 Hasilnya adalah 171 kilogram Dan ini belum hitungan bersih masih kotor Kita kurangi lagi angka kematian 10% Hasil bersihnya adalah 154 kilogram dalam satu kolam ini Pertanyaannya apakah aman ya 150 kilogram dalam satu kolam ini Saya rasa ini masih diamang wajar ya karena memang ada juga budidaya ikan lele yang menebar padat, ya, atau yang lebih amannya lagi, bisa sahabat bagi dua, satu kolam ini, ya, sekitar 75 kg dibagi dua, jadi 75 kg dan 75 kg seperti itu, oke, kita lanjut yang ketiga, bisa juga sahabat menebar benih 250 ekor per meter persegi seperti ini, nah, kalau sahabat menebar benih, sebanyak 250 ekor per meter persegi jadi 250 ekor di kali 6 hasilnya 1500 ekor dalam satu kolam Oke kita bagi 7 hasilnya 214 kg 214 kg ini belum bersih kita potong angka kematian 10% hasilnya adalah 192 kg pertanyaannya apakah memang aman ikan sebanyak 192 kg ini hampir dua kintal ya dalam satu kolam ini kalau menurut saya itu udah terlalu padat jadi ikannya harus dibagi dua minimal sahabat kalau memang mau menebar benih 200 ekor per meter persegi siapkanlah dua atau tiga kolam untuk jaga amannya nah ini yang terakhir bisa juga sahabat menebar benih 300 ekor per meter persegi kalau kita menebar 300 ekor, berarti 300 dikali 6 hasilnya adalah 1800 ekor dalam satu kolam. Oke, kita bagi 7, hasilnya adalah 257 kg. Lalu kita kurangi angka kematian 10% dan hasilnya adalah 231 kg. Pertanyaannya apakah memang aman? Jelas ini tidak aman sekali, kalau menurut saya. Ya, itu terlalu... Dan sangat padat sekali. Yaitu minimalnya dibagi 2 kolam, maksimalnya itu dibagi 3 atau 4 kolam. Semakin jarang ikan di kolam, itu biasanya tumbuhnya semakin cepat. Silakan sahabat pilih dari keempat referensi saya ini. Mana yang mau sahabat pilih? Kalau menurut saya sih, kalau sahabat memang dirasa masih pemula, ambillah jarak aman dulu. Ya, tebarnya 150 ekor per meter persegi dulu. Ya, nanti kalau memang sahabat sudah paham teknisnya, sudah paham karakteristik air, sudah paham cara pemupukan, probiotik apa yang harus digunakan ataukah memang tanpa probiotik, cara mengurangi air, cara menambah air dan cara penyortiran sahabat memang sudah paham dan juga memang market untuk penjualan hasil panennya juga sudah ada, silakan sahabat tambah kuantiti secara bertahap. Jadi, umpama pertama ini 150 ekor, ya per meter persegi nanti periode kedua kita tambah lagi periode ketiga kita tambah lagi seperti itu jadi bertahap nah untuk jarak amannya kita ambil yang terkecil saja dulu mohon maaf juga sahabatku semua karena memang yang saya jelaskan ini hanyalah estimasi perhitungan pada kenyataannya pas kita budidaya ini ternyata kesulitannya sangat tinggi kehilangan nel itu sangat tinggi sekali itu karena kan kita masih dalam tahap belajar ya masih wajar lah nanti kalau kita sudah paham kenapa lele kita menyusut kuantitinya susut gitu kan lele itu banyak yang hilang ya itu kenapa nanti dipelajari sambil berjalan seperti itu sahabatku semua jadi apa yang saya bahas untuk perhitungan kali ini hanyalah estimasi mohon maaf kalau memang estimasi dari perhitungan saya ini agak-agak meleset ya itu kan hanya estimasi oke sekian dulu video dari saya semoga bermanfaat mohon maaf apabila ada salah-salah kata dalam penyampaian saya saya tutup Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam patiler seluruh Nusantara dan tetap semangat Terima kasih sudah nonton video ini. Jangan lupa tekan tombol like serta dukung saya dengan cara tekan tombol subscribe-nya, dan agar kalian senantiasa mendapatkan notifikasi di setiap video yang saya share di channel ini, silahkan tekan tombol loncengnya. Terima kasih.